Welcome back to my YouTube channel. Pini nili nangli tum hana pachini je lake simple way pen sin nili nangli tum hana pachini je active income pen passive income apu thak sin nili nangli tum hana pachini je active income komatum lo active income na thu do je ke employed la pen ke self employed active income na thu amuni da phai ke 95% do je seta me income mang ke 5% ve je active income na thu ke self employed utto ka chowe ektu mate dokan chu bitum Auto coba tum tami pinison auto ek damlo pote pinison tangkanang long po. Pinapson alang li au reno te lo pote pinapson ke tangkanang long lelo. Tapen ke dokan cubi tum tami pinison dokan ing pulo pulote pini tangkanang long po. Pinapson dokan ing hap lo pote pinapson ke tangkalong lelo. Mane active income ke pini claim lo te pini cholong po. Mane claim chot cholong chot anse active income polo. Isi example enama sogarong. Sogarong tami ili tum cikloan ko na pisi cholong po. Cikloan pli ma cikloan ko pilote cholong po. Stamila soa sok arong rod data pi. Puthoda ningkan ili tum cholong ima. Cholong lelo puthoda ningkan name e2 nang po la son lo la se. Active income ke claim tiksi cholong chot po mane claim chot cholong chot anse active income polo. Claim pilote cholong lelo la. Apen ke ili tum next bang ke cethan mutrik na passive income. Passive income na thue komatum na dupo ke business owner bahari ab business akathe ahem phuto de lapen ke investor lapen ke passive income na thua munita 5 bang ke 5% we jido setam income bang ke 95% doje passive income example enam thuna passive income example bang ke longle dolo elitum longle dolo 10 bigha longle dolo pupuna elitum laso 10 bigha longle long elitum building ta me kimpo laso building hem ke kim sek elitum tangkau ta me dampo sedame laso building hem ningkan hini ke thoma phitang da philo polote elitum pilo claim jike rent pilapo rent pilapa philo polote elitum ciklo ningkan hini ke thoma se elitum tangka dam chodi sedame laso philo polote elitum ke rent pilaplo pote achiklo anwang se elitum rena tangka long bompo mane passive income ke cheng ko chupadug nang po ke cheng ko chupadug nang po la so philote hem torlun pa name chulong po la so phano passive income ke isi example nang passive income tame tharbiarong ili tum chuelo plote ningkan ko na pc ili tum athe chulong ningkan hini pe ningkan phwada la so dak se ili tum dam athe chulong la so athe ke pathelo plote aningkan wang si pathe wear polake lalo passive income example bangke active income bangke claim tik si cholong chot pamane claim chot cholong chot la pane passive income ke cheng ko chepadung nang po mo philote hem torlun pe nami cholong po pote nang litum comment song nang pidoni tha nang litum active income si nang jima passive income si ke nang jima pinya video bangke lapuan si kang tong nang litum jong si nili channel long akimilang plote nili channel nang subscribe do ni dano nang litum jong si pini nili video long pen son ya hormu charlie iglong plote nang litum a family tum handame share itha lapen ke jerpo jerpi don rap tum handame share igno like share lapen comment sang pak pidon igno lapen ke bell icon long tame nang paklik don igno lalo pote nili video isi tame nang litum nang miss don igelo kardong kato ko be phanta